Kënë ke ɣöö aya kuc, atem cï we dït thïn. Atem kënë acuk mat bï lat kua yiic, cï wok diäär kua cɔɔl, atɛ̈ diäär kua tɛ̈n, ka ŋickï, tiŋkï cï bäk tɛ̈n. Acuk we ca mat bï yiic, yen yen abäcär, ka bɛ̈ɛ̈i. Mony Tuic ayeku juaar 50 dollar, acän ku bï a tɔ̈u piny atem kënë. Wa lueel ëlä yen atem kën, atiëp aŋut ë niɔp. Ku na liap atiëp, ke kɔc ku them a, buk atiëp, buk ka nany cök piny, ka ke kuɛc ɛn kek ka. Ka cï kɔc kɔ̈k cï bɛ tɛ̈ɛ̈r cä ke piöc ke bä ka buk dɔm. Ënë wɛ̈t cän ë gam ku luɛl ë, ka buk looi, ka buk looi. Bɛ̈ny Malöŋ Atem acï jam ëtɛ̈ɛ̈n wën wek baai. Acï lueel ëlä raan akuma ka cuk bɛ̈ɛ̈i. Ku kënë bï wok en, tënë kɔc ke nïïm athïn, aye dhiɛl thiic wok ëtɛ̈ɛ̈n wok atɔ̈ baai ëtɛ̈ɛ̈n. Ee kë tueŋ kën bï wok en. Ku jɔku bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i kë wään cäk lueel, kë wään cï we wok kuk dol. Ënë yïn alac kuk dol, ke yïn abuk lueel la Arab, të yïn awuc acï yï thïn ku bä lɔ rëër, ku cɔl pïïr de lok atueŋ kën lok. Acɔl wo bï a ruu täk ku yak col täk. Tuic acï cït pan cɔl Turkey. Pan cɔl Turkey acï baai ëbën ɣɔn ënë cie cɔk ëbën. Na min jiɛɛm wok min, aye cieŋ athith piny acï wääc ke aye ke cieŋ. Të dun kakën, ee kën akë tak këdë, bak thë piny atöŋ nïïm bak ke bɛ yök ënɔ. Kë cï wek ë tak. Ɛn acï muɔl jam ala nyi. Wɛn cï dït baai paan yen piɔ̈u riääk. Cak ŋun ke riääk, thïn kï bɛ̈n wo nyin, acie lueel ala yen, agut raan kɔn ë bɛ̈n piny ka wo dhïc, ë wä cäk. Kën awïc bï puɔ̈l, ke wïc bï pan Tuic, ku bï la diäär. Kë luɔi kë tɛ̈n, kɔc ë ku kuany ke bï bɛ̈n tɛ̈n, ë wä duɔ̈k ke yen tueŋ.